Smile and action. Ku izina banyita General Vandarateri, nkaba mfise imyaka 35, nkaba naje ngaha kurondera umukunzi. Kubera iki? Igituma nshaka umukunzi, sinzi ko ubibona men, urabona abo twakuranye bose, abajama, abakobwa, urabona ubu bose baza bafise abana n'ingo zabo, hanyuma abadafise ingo nabo ni aba baby daddies na baby mamas, urabona eh? Ariko nabo barafite ico bishimira ko bakavuga ati iki ni kiwanje. Ariko nyihweze n'ukuri, jewe ubona asa n'umugabo akwiye gukwiza imyaka 35 atararongora. Raba n'ubuhanza buza bugiye gutangura kuza. None wewe ushaka umugore ameze gute? Ah, umugore ameze gute? Urabona, ica mbere, urabona je nshaka umugore atinya ibitangurirwa. Kubera iki? Kubera iki? Urabona kimba umugore azotinya igitangurirwa akazokibona, azomuhamagara, hanyuma je nanze nje ndamwereke co naremewe. Urabona ninakica nzamubwa ndamuretse yuko jewe ndi umugabo mu rugo. Urumva ni naco gituma ubona ingo nyinshi zo ngaha muri Amerika usanga zisambuka men. Abagore bubu ntibatinya ibitangurirwa. Okay, hari ibindi? Byinshi men. Urabona, ica kabiri, je nshaka umukobwa afise inkovu ku zuru no ku mukondo. Inkovu? Inkovu ku zuru no ku mukondo. Kubera iki? Kuko ivyo nivyo bimutandukanya n'abandi bagore. Urabona nkubu ari hari nko ku birometero 100 nzomubona mvuga ati jye n'umugore wanje. Urumva kandi biri sexy. Okay, hari ibindi? Urabona ica gatatu, je ngomba umugore, urabona, agororera impuzu ku buriri. Ku buriri? Ku buriri men. Urabona niwibaza, urabona nk'ubu uvyutse mu gitondo, urabona ugasanga umugore wawe afise ipasi mu ntoke ariko aragororera impuzu ku buriri, urabona hari igisumba ico kweri. Wow, okay. Hanyuma wewe ushaka umugore ameze gute, acoye gute, afise umubiri umeze gute? Urabona je nshaka umugore acoye nk'irate. Ntushaka umugore acoye nk'irate? Kubera iki? Hey, urabona nta kuntu wowe umukobwa wo mu Burundi ukaba wavutse urya ubugari, hakaba hageze no munsi kw'irya ubugari akaba ata gisusu ufise, akaba ata kibuno ufise, ntivyumvikana. Urabona abagore b'abashinwa bonyene nibo usanga baciye nk'irate. Urabona ko nyene abagore b'abashinwa n'abashinwa, ariko ukaba uri umukobwa wo mu Burundi akaba ata gisusu ufise, please ndagusabye genda ubaze Imana amakosa wakoze. Okay. General Vanderateri, ikibazo ca nyuma tugomba kukubaza ni iki: wobwira iki uwo mugore, uwo muntu yipfuza kuba umutambukanyi wawe mu buzima, kubakana urugo nawe? Uwo mubwira iki muri kano kanya? Uwo musaba iki? Uwo muhanura iki? Okay. Ku bakobwa bose muri hariya, urabona ukaba mwifuza kuba muka General Vandarateri, hanyuma ukaba udafise bijya bintu byose twadondaguye, utangure kubigira iki, utangure kubishyira mu buzima bwawe, kubera je ninabikubonamo kabisa. Asha ntuzobona iyo navuye. Okay. General Vanderateri, murakoze cyane. Hanyuma twizere yuko abakobwa bavyumvise. Yego, murakoze. Bashinga ntahe, bafasoni, rwaruka, aho muri hose tugira amahoro. We wewe nyene iyi video wayikunze? Kimba wayikunze, gira icyo uvuze hajya hasi muri comment section below, kandi wongere usubscribing kuri channel yacu kugira ngo dukomeze kubaha amavideo menshi. Hanyuma ntiwibagire kuturondera kuri Facebook, Snapchat. Hanyuma ufise ikibazo naho twandikire kuri email. Murakoze cyane. Punchline mu muyebe n'agasimbo mugwedengwe hamwe n'akanyarusizi, umva uburyohe bw'umudiho w'abatimbo ku batabizi zikomoka kwa Mwezi ibi nkubwira burya.